Hola mis queridos amigos de YouTube. El día de hoy estoy en el colegio José María Córdoba y estoy con los estudiantes de primero. El día de hoy vamos a hacer unas pequeñas actividades con los sonidos, ya que a ellos se les dificulta mucho reconocerlos y escribirlos. Entonces, este sonido que ven aquí, ma, ellos van a trabajar con la plastilina haciendo motricidad fina, como pueden observar. Están haciendo el sonido con las plastilinas. Por acá, así es muy fácil para ellos identificar el sonido y escribirlo, porque a la hora de ellos trazarlos en el cuaderno no lo saben escribir. Vamos a seguir haciendo actividades y ya les mostraremos. No se te olvide darle like a este video si te gusta y suscribirte a mi canal.